gqirha uVivi Emonti. uVivi Emonti. Uthi ndisisithanda santoni khaphi nibize kamnandi? Sithanda samphezulu. Sithanda phezulu. Ufuna udlalela bani ingoma ulalisa bani? Well, nalivwe inamjeko sekugqaberha inamjeko umbhojo ndimcingile wethu ndifuna umxelela ukuthi makomelele kwinto zonke athe go through zona ebomini abantu bayafuna abantu bakhe baxhaswa singasoloko sibajaja Yes. andisakwazi noyombona but ke ndiyamxelela uba makomelele abazazi buyimpintshana yabo Impintsha yakho hlala ndinani secaleni kwakhe positively. ngeziphi ingoma? Ingoma yokuqala number 1 nathi Mangai ezweni. Number 2 Amanda Black Power. Jezlog Brothers Lengiwe. Uvusinova featuring 047 akasenhle kuweke lo qala wena.